معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي جعل ليلة خيرا من ألف شهر. تنزل الملائكة والقرآن وتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام حتى مطلع الفجر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحكيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المجتبى المختار.
sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammadin Nuril Anwar wa alihil adhar wa sahabihil akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Wa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'ati la'allakum tuflihun. Wa'lamu anna Allah ta'ala qad anzal al-Qur'ana fi hadhihi lailata hudan lin-nas. Biqauli a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun ya hatta matla'il fajr. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan nikmatnya. Di antaranya nikmat iman dan Islam. Mudah-mudahan kita semua bisa menjalankan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan berusaha semaksimal mungkin untuk menjauhi larangan-larangannya. Salawat serta salam tetap kita haturkan kehadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kelak kita harapkan syafaat dari beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bulan Ramadan merupakan bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan berkah, dan bulan yang penuh dengan rahmat, dan bulan yang penuh dengan maghfirah. Pada bulan ini Al-Quran yang memuat dasar-dasar dan pokok-pokok kehidupan manusia di muka bumi ini telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada bulan ini juga terdapat malam yang lebih mulia, yaitu malam 1000 bulan atau malam Lailatul Qadar. Pada bulan ini juga semua pintu surga dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala dan pintu neraka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena untuk menghormati bulan suci Ramadan ini. Pada bulan ini juga semua setan telah dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala atas kuasa Allah Subhanahu wa taala. Tentang kemuliaan bulan Ramadan ini telah dijelaskan oleh Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarru awwaluhu rahmatun wa wasadhu maghfiratun wa akhirahu idkum minan nar. Bulan Ramadan adalah bulan yang awalnya penuh dengan rahmat, pertengahannya penuh dengan ampunan, dan akhirnya adalah dibebaskan dari api neraka. Dalam hadis lainnya, Nabi Muhammad SAW bersabda, Ya ayyuhan nasu qad ja'akum syarru mubarakatun iftarallahu alaikum syiamuhu tafdaku fi abwabul jannah wa dakhluhu fi abwabul jahim wa dakhluhu fi syayatin fi lailatan khairu min alfi syahr. Wahai manusia, bulan Ramadan telah tiba. Untuk itu berilah dengan berkah, dan Allah mewajibkan berpuasa di dalamnya. Pada bulan ini semua pintu surga dibuka
dan semua pintu neraka ditutup. Pada bulan ini semua setan dibelenggu dan di dalamnya terdapat malam Lailatul Qadar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dari keterangan hadis di atas, di antara kemuliaan pada bulan Ramadan ini adalah adanya suatu malam yang dikenal dengan sebutan Lailatul Qadar atau malam kemuliaan. Pada malam kemuliaan ini diawali dengan turunnya suatu barisan besar dari seluruh malaikat yang suci di bawah pimpinan malaikat Jibril untuk turun ke bumi membacakan salam kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW dan memberikan salam kepada hamba-hamba Allah yang ibadah pada malam hari. Menurut suatu riwayat dari Ibnu Mas'ud, peristiwa turunnya malam Lailatul Qadar ini bermula dari adanya seorang laki-laki dari kalangan Bani Israel yang telah berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan melawan musuh kaum kafir. Hal ini menjadikan Nabi Muhammad kagum. Oleh karena itu beliau berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kaumnya yang hanya mempunyai umur yang paling pendek dan amal-amalnya yang paling pendek dan sedikit ini untuk menyamai umat yang terdahulu seperti yang dilakukan Sam'un. Sam'un adalah nama seorang laki-laki dari Bani Israel. Dia berjuang melawan kaum kafir selama 1000 bulan dan selalu mendapat kemenangan berkat kekuatan dan keberaniannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbagai cara dan upaya kaum kafir untuk menaklukkan atau menghukum Sam'un ini, di antaranya dengan membelenggu tangan dan kakinya dengan rantai yang besar, dengan tujuan supaya Sam'un tidak berdaya. Tapi dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, Sam'un bisa meloloskan diri dan kembali berjuang untuk membela agama Islam ini. Orang-orang kafir sangat gelisah dan bingung untuk mencari cara bagaimana Sam'un bisa ditaklukkan. Kemudian datanglah iblis kepada orang-orang kafir dan memberitahukan kelemahan Sam'un kepada kaum kafir, bahwa Sam'un memiliki 8 helai rambut. Kalau diurai panjangnya mencapai tanah, 8 helai rambut itulah yang dapat menjadikan Sam'un tidak berdaya. Kalau diikatkan pada kaki dan tangannya, ketika Sam'un sedang tidur, kedua kakinya diikat oleh istrinya dengan 4 helai rambutnya, dan kedua tangannya juga diikat dengan 4 helai rambutnya. Setelah itu orang-orang kafir datang dan menangkap Sam'un untuk dibawa ke tengah lapang untuk diadili atau dieksekusi. Tapi Allah berkehendak lain. Sam'un bisa bebas dan orang-orang kafir telah binasa semuanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di samping keutamaan di atas, keutamaan yang lain adalah bagi siapa yang menjalankan ibadah di malam Lailatul Qadar, maka dia sama dengan beribadah pada waktu malam bulan Ramadan keseluruhannya. Yang kedua, bagi siapa yang beribadah di malam Lailatul Qadar dengan penuh keimanan dan ketakwaan, mengharap ridho Allah, maka dosa-dosanya yang dibuat sebelumnya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana keterangan hadis di bawah ini, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu taqaddama min dzambi. Barang siapa yang beribadah di malam Lailatul Qadar dengan penuh keimanan dan semata-mata menghadap Allah dan semata-mata menghadap ridha Allah, maka akan diampuni dosa-dosa yang telah diperbuat sebelumnya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Demikianlah khutbah yang saya sampaikan kali ini. Mudah-mudahan apa yang baru saja kami sampaikan ada guna dan manfaatnya. Dan mudah-mudahan juga kita dapat melaksanakan ibadah selama malam-malam Lailatul Qadar.
dan mendapatkan keutamanya sehingga mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu wat-tawwabur rahim. Wa rabbi waghfir warham wa antal khairur rahimin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah ala istinadi yashkuru ala taufiqi wa istimati. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه. اما بعد فيا ايها الناس اتقوا الله فيما امر وانتهوا عما نهى واعلموا انه امركم بامري بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تعالى انه وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وإرسالك وملائكة المقربين وارضوا عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين والتابعين إلىهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموجبات وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلى كلماتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إنه يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.